Shalom, horas madihita saluhutna namar pungu di bagas joroni Tuhan, songoni nang namad dohoti parmingguan di bagas Taganup, mauliate madi Tuhan terbaik kita saunari madohoti parmingguanon di bagasan lasni roha huhut di bagasan hahipason. Horas madihita saluhutna roas ni hurian itu hatta nahi naholongan namar pungu dohita sadario di minggu padua hondung Epipanias. Nunga patar dihita Yesus Kristus Tuhani ibana do nanidok ni si Musa di surat ni patiki jalan na pinabua ni akka panurirang. Tapasahat mapuji-pujian tu ibana Raja natumibuli marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi perbadia na tumoppa langit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai. Namangarorohita sian gom-goman ni haholomon. Jalan na paucaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang di papatar hodo di rim marhite-hite hatami naung dohami di halomo roham marhite sian panesami di dosa nami atong papatar madirim tu rohanami asa hutadahami ho jala asa hutangi hor kami suara ni anakmu jala asa hujalo hami tod di perbadia marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kamu mapati ni debata di minggu padua hondung Epipanias sadarion. Imana tersurat di patik na paduahon. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata lau mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Tatopoti madosa tanagodangi itu adopan ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saliling nililing na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang be ingot akadosa nami. Ay jut dohami mardosa marado poko. Jala jut do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jahuba sayunang paingot-ingot pangalau sion nami. Unang alang asini roham sayurupi mahami. Ho ale debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jahuba. Tung na solomo dorohak kumida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku midahamu mulak ni parjahati tumadik kodalan na asa mangului bana. Hasangapon ma di debata na di gijang.
hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu padua hondung Epipanias sadarion imana tersurat di Pesalmen 130 sia mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 12 songonon mahatani debata ale Jahoba disulikit jala ditadaho doau manang mardaladalan manang modo mau disege hodo au jala takas do dibotoho akadalaku sudena Aida ngadong nanggo sada hata ni atada kaku tongon do ale Jahoba dibotoho do sudenai tolesia pudi tolesia jolo dihaliangi hodo au jala dilinggom tanganmu do au tung marsurukku do parbinotoan si songoni diau martibuhu do dang hadong dongan au tung tu dia ma tarbaenau lau marado pontodim jala tung tu dia ma tarbaenau ma porus marado pon bohim tuk sura mangija mau dia kahabong nibu hasiangari lau songgop nian tu bari bani laut tuhumi ngamu do au jala tinopo ni sujamun au jala tung sura hudok hahulomon sabing mamanga kuku piau jadi hatiu rodo borngini humaliang au holomo ni pe ido sahat ni hata ni debata martua ma akan atu mangihon hata ni debata jalanau peopsa amen. Tidapkon maha porsiao tai songon nahina tidapkon ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun nabernit di pangumuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tuban watoru dung ditanom namulak mangolu diari patuluhon
nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargo kona sohatu dosani. Disima ibana pai muamula sokot tu tanoon, mangmuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dos ogot daging halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Shalom. Tabegi matikting namasa di tonga-tonga ni huriata di minggu sadarion ima minggu tanggal 17 Januari 2021. Guarni minggu ta ima minggu paduahon dung Epipanias dengan topik minggu ditada Tuhani doho. Dalam bahasa Indonesia dikatakan Tuhan mengenal engkau. Tikting nama ragam. Perjolo torop ni nama dohoti perminggon di gereja dot di bagas nabe bawa waluhalak boru opatalak di gerejaon jalan nama ikuti live streaming 120 halak. Jadi torop ni nama ikuti perminggon di tanggal 10 pitu tanggal 10 ima 132 halak paduahon namoding. Dari Rabu tanggal 10 tolu Januari 2021 nunga jumolo marujungolu sahalak ina siar ruas ni huriat tahun ima tamaria boru manurung tutup umur 70 tahun 2 bulan sian weik estomihi tatanyakom ma asa tumibu tarapul rohani keluarga nati ninggal honna patuluhon permingguan huria di new normal. Di hari Minggu, tanggal 24 Januari 2021, di Patupa Huriata do permingguan songon nasomal ima. Pukul 8.30 1 pukul sia 30 di gereja diikuti oleh Wake Bethesda Wake Exaudi. Jala turuas ni huria nasoboi madohoti di bagas gerejaon di Patupa do live streaming. Jadi boy ma diikuti di bagasna. Jala sesi paduahon masuk pukul 10.30 sahatu pukul 10 sada 30 di bagas gerejaon ima Wake Maranatha Wake Estomihi. Opat, himbauan seksi kesehatan. Himbauan kepada seluruh jemaat HKBP Jeruju agar tetap mengikuti protokol kesehatan saat beribadah di gereja ini, antara lain wajib cuci tangan, wajib memakai masker selama ibadah di lingkungan gereja, wajib mengukur suhu tubuh dan tetap menjaga jarak. Jemaat yang kurang sehat atau dalam keadaan flu, batuk, demam, kurang enak badan dan penyakit yang rawan COVID diharapkan mengikuti ibadah secara live streaming. 5. Namar sahid asa tabuat di bagasa tanyakta ima Oppu Deborah Doli manang BS tabunan opname di Rumah Sakit Antonius. Onom hari ulang tahun. Majelis ruas nihuria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Ruas nihuriata nabi ulang tahun di mingguon ima antara tanggal 17 Januari 1 tanggal 23 Januari 2020 sada dengan nats pembimbing 1 Korintus 1 ayat yang ke-9 tajahabema di bagas tabi. Tik-tik perhepengon, penerimaan dan pengeluaran boima tabereng di lembaran adong di hitabe manang naung di share melalui WA. Songonima tik-tik pakubasion perhepengon ni huriata di samingguon akka nanaik sihoba 1 minggu naroon. Mauliate dia katangiang partisipasi dukungan di sudai program huria. Saya ditupahi Tuhanima
nasa pikiran gogo do pabahenata tu huriana ganup mahita manangyakon nasa pakuwasion ni huria tu minggon asa ture mardalan bain sangap di goar ni tu hatta mauliate. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti roha ng pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita. Damang dainang nanihulungan di tuhata. Hata ni debatang ditonga-tonga ni perminggu tasadarion minggu 2 dung Epifanias tersurat ma di Yohanes bidusada ayat 47 rodi ayat 50 sada hujahama dihita songonon ma hatana torang ni arinai dinanaing lau ibana tu Galilea cukpak sama si Filipus dungi dido Jesus ma mandok ibana ihutton maaw alay siyan Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas dohot si Petrus dabos si Filipus ma si Nathanael. Jadi didok ma madok ibana. Nunga jupang hami ibana. Na didok ni si Musa di surat patiki. Jala na pinabuan ni aka panurirang. Ima Jesus. Anak ni si Joseph na siyan huta Nazaret. Dungi didok si Nathanael ma madok ibana. Tung terbahem maro na dinggan sian huta Nazaret. Jadi didok si Filipus ma Roma ho merdida. Di ida Jesus ma si Nathanael Roma nopot ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana. Omma sada halak Israel nasitong naso marpangasi di bagasan. Ninda si Nathanael mamadok ibana.
dia ditadaho au dungi dia lusi Jesus maibana huida doho uju ditoruni hau araiho adorang sodiju si Filipusi debeho dungi ninna si Natanael mangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel dungi ninna Jesus mamangalusi ibana ala hudok tuho huida doho ditori ni hau arai ubain na porsiaho idom mudope na sumurung siani laus ninnama tutu si tutudo na hudok tuho tuhamu idom muna do mukap banua gijang jalan manaik mijur akka suru-suruan ni debata tu mopot anak ni colmai ola ni dong sah ni turupukta minggu sadarion ima minggu Epifanias na paduahon ima manaringoti obar tu topik di minggu sadarion ditanda Tuhani doho dalam bahasa Indonesia dikatakan Tuhan mengenal engkau. Memang molotabigi aka filosofi ini aka napistar satu tikyon na mendokon tak kenal maka tak sayang. Molo so tinada orang doholong ni roha. Ale molo tinada disido ima holong ni roha. Songonido di bagasan pertikianon titada Tuhanido hita jala holong do rohana tu hita akka nama kaporsiai ibana di bagasan turpukta berengot tamadisi pajawon ni aga naposo maneng sisean ni de Tuhani maneng Jesus Kristus di naparjulo ditogihon naparjulo naking digurito di turpukta ima si Filipus baru muse napaduahon Andreas dohot si Petrus dung napawapaton ditiki didokon Jesus ihutom mau dinatulu naking itor dihuton nasida do dang pola adong alasan alay dung napawapaton ima si Natanael mula si Natanaelon nataboto so nasoarong do murid ni Tuhan Yesus si Natanael mula di Matius didok maon dohot goar na berbeda jala omma nataboto Matius, Markus, Lukas Yohanes agak berbeda memanggilnya didok maibana na marguar si Bartolomeus jadi mula si Natanael sarupa maido si Bartolomeus jadi molo taberbandingkan naking sian Matius Markus dohot Lukas songon nasorong jupata si Natanael lai sarupa doi dohot na diguriaton di Evangelium Markus, Lukas, Matius naki ima namarguar si Bartolomeus jadi unang pola gabe tapi kirianon ai 12 do so nasorong guarnaon sarupa do halak ni si Natanael dohot si Bartolomeus ima di jo na mangihok muse napaopato ditiki di bereng Jesus ibana hudul-hudul laking itoruni hawi jalai suruh si Filipus maju jumai ibana alai dang porsea si Natanaelon ima nangro Jesus nangro Mesias alan di pabua si Filipus haroroni Jesus ima sian Nasaret Parbinotoan ni si Natanael dangadong natama maning nadinggan Rosian Nazaret ala secara na berhubungan dohot pemerintahan nasida agak berlawanan doon jadi dang ngadong natama nadinggan siani ro ninna
Hobar tu na disuraton ni si Musa anggo Mesias naro imasian Juda Yehuda. Aladang pola ipagajang di son berdebat na sida manang na berdebat si Filipus doho si Natanael. Alay na pasti nataboto Jesus ima sian Nazaret alay pinopar ni Juda do ibana. Nalao do tu Nazaret mengungsi alaniaha alani panggogomi di hati hai. Gabe mian di jo sian Nazaret. Anggo keturunan ni Yehuda di mana ima si Daud. Marhite-hite ima adong pemikirion ni si Natanael, dangino nih. Dia kurang percaya bahwa Mesias yang diberitakan oleh Filipus bukan Mesias yang dijanjikan atau yang dituliskan oleh Musa di dalam hukum Taurat. Marhite-hite ima gabe dipikiri ibana dangi dope. Alai didok mamusina mangihut dungi didok sinatale mado ibana. Tung tarbahe marona dinggan sian Nazaret baru dungi Roma si Pilatus Roma ho marnida asa ida ho di ida ma ibu amai mana tu Jesus jalan itor adong pakatayon ni Jesus madokon tu ibana. Masada halak Israel nasitong. Alaba ala dituruti ibana dope ima aturan-aturan ni si Musa. Tohona ni si Musa. Nasa iboto ibana do perkembangan naroon ima Jesus informasi narotu ibana. Jadi sehingga ipertahaton ibana do terus na didok ni panurirang maneng Nabi Musa. Haroro ni Mesias imasian Yehuda maneng Juda. Alani ima dung pasupang ibana Roma homarni dan nasi Filipus gabe didok Jesus naking odo nasitong hala Israel. Nasumar pangasi inna si Natanael ma jadi tadahoaw. Semua intini jamita manang topik di minggu sadaryon. Sediai tadahoaw. Dungi do Jesus mandokon ay huwiring huwida doho ditoruni hau arai doho. Ada orang sodiju si Filipusi do beho. Yesus telah mengenal dia sebelum dia bertemu dengan Natanael. Songoni do hita ditadda Tuhani do hita. Ditadda ibana do hita. Dangadong nabuni sian Tuhani palange dohot pangalahota. Hatata dohot aka natapasaha di tonga-tonga ning oluta. Dangadong namalutik sian perbinotoan ni Tuhani namasa di tonga-tonga ning oluta. Termasuk namasa noengon. Pandemi, masa jatuh pesawat, masa longsor, masa banjir dan yang lain-lain. Semua itu dibereng Tuhan itu. Dalari tada ahana masa di tonga-tonga ni ngoluta. Ahana masa di tonga-tonga ni parnia hapata. Alani ima takas di bagasa turpuk tahun ditanda Tuhan itu. Dungi tabereng madung didokon songoni hutada doho. Jadi tada hoa didok Jesus tada doho ima ditiki sorizo ho ima udul ditoruni hawara. Yesus mengenal dia. Alani ima dang arong HP ke pura-purakan tutuhani. Imana perjolo. Dang arong HP ke pura-purahan dituhani. Semua yang di dalam hati kita Tuhan mengetahui. Semua yang kita lakukan yang baik maupun yang buruk Tuhan melihat. Tuhan mengenal buah kita di ngoluto. Alani ima di jauh halak Kristen alai tanda Tuhan itu hita. Unang mengulu hita di kepura-purakan. Unang mengulu hita di kepalsuan. Alai mengulu mahita
dihasitongan. Ai ditanda do hita baik dosa ta baik songon dia. Di partinadana itu hita tong do nauli nabasa do Tuhani manesa dosata. Jadi molo nungata do konita da Tuhani doa daong nabuni di Tuhani nahula hod dosa. Ketika kita datang kepada Tuhan, Tuhan juga menjamu kita. Masuk maho, romaho. Namangi humuse di bagasan turbukta tabereng madisi unang mengulu di pemikiran nasala maneng boy dohonon pemikiran na prasangka buruk. Ai prasangka buruk ni si Nathanael lo nakimba bay ni mana dang porsea. Prasangka buruk kepada orang lain, prasangka buruk kepada suatu tempat, prasangka buruk kepada oknum atau individu. Jangan dipelihara. Sebab Tuhan juga bekerja di dalam dirinya. Sebab Tuhan juga bekerja di setiap orang. Walaupun kita pikirkan selama ini, ya dia ini begini, dia ini begini. Kita kenal dia begini, tapi akan mungkin keluar dari dia yang akan baik. Mungkin Tuhan juga akan mengutus dia melakukan hal yang kita anggap atau kita tidak pernah pikirkan. Seperti Nathanael tadi memikirkan kalau Nazaret itu adalah bukan dari sana keluar nadinggan hal nasitong, apalagi yang dinyatakan Tuhan. Tidak. Itu pikiran langsung di otok-otok naik langsungi. Tungah HP nang masa siani langsung kotap. HP siani harurona. Ingatana. Nangpe garis keturunannya berbeda. Imasian koparan Yehuda. Jadi marhiti turpuk tahun dipaingot tita napa dua lihon unang sering-sering bahkan unang dipelihara ima sikap berprasangka buruk kepada orang lain. Karena dengan demikian kita akan jauh dari keselamatan. Prasangka buruk dengan orang lain terjadi karena apa? Karena tidak mampu memaafkan kesalahannya, tidak mampu menerima keberadaannya. Itu na terjadi. Molo adong dihita prasangka buruk. Alanidang si peliharao ni unang daw siyan hita partinandaan ni Tuhani nang mangulu hita di bagasan ni bana. Kalau halak patahokan mauldo memang memaafkan. Maul dohonon merubah pola pikir yang selama ini dia pahami. Susah berubah. Alai songoni dotong molong ngamar hapor siaon susah do berubah hapor siaon na. Ala Kristen bata. Ala ni marhite hite turpuk tahun dipaingot tu hita. Jangan pernah pelihara lagi yang dinamakan prasangka buruk kepada orang lain, apalagi kepada Tuhan, kehadiran Tuhan. Pahamilah bahwa di setiap aktivitas kita, baik itu di aktivitas yang kita anggap besar dan kita anggap kecil, Tuhan juga ada di sana dan Tuhan juga mengenal kita di dalam berperilaku atau mangulah-ulah tai di bagasani. Unang atong ala nageleng gabi gait. Ala balga serius. Ala balga pada potas sani lebih condong tu si. Buido masai. Ala otik sani adang pola di seriuson. Tapi mungkin dari situ Tuhan berbicara kepada kita. Mungkin dari hal-hal yang kecil itu Tuhan berbicara dengan kita. Mungkin dari hal yang negatif itu juga kita anggap negatif. Dari situ Tuhan juga berbicara kepada kita. Seperti pandemi virus corona ini, Tuhan berbicara kepada kita. Bagaimana kita menjaga kesehatan kita,
bagaimana kita menjaga hubungan kita dengan orang lain, bagaimana kita menghormati keputusan-keputusan pemerintah dan yang lain-lainnya. Keteraturan kehidupan kita sehari-hari. Jadi saya dipakuling itu hani do kita meneng diri hitamian. Itu naking didokon par pesalme ni. Takas ay molo idia piau. Disido nebana. Molo morom piau dihahulomon disido Tuhan. Molo lao piau tu hatiuron tongdo disiho Tuhan. Tuhan senantiasa tinggal bersama-sama orang yang sudah dikenalnya dan orang yang hidup di dalam mengenal Kristus. Karena itu melalui firman Tuhan adong manaking sitiopotah ima 2 asa mangolu hita di partinadan ni Tuhani itu hita songon dia hita mangolu ala nunga ditanda Tuhani hita. Selalu ngolu tahun perbuih ni ngolu tahun orang hasangapon tu debata maneng na memet maneng na balga hasangapon tu debata namangi homose jangan pelihara hal-hal negatif prasangka buruk kepada orang lain dan kepada Tuhan, apalagi kepala siapapun unang bedi peliharai. Karena itu menjauhkan kita dari pernyataan Allah dipakulingi Tuhan itu hita dina hulum hitamian dohok dina torang hitamian disido Tuhani madongani hita. Amin. Martangiang mahita. Tuhan jahu pada bata amanami na marhabangsa di banua gijang mauliate Tuhan. Dinggad de basam ditadahodo hami. Perdusa do hami. Perparangin na jorbud na hulum. Alai ala ditadaho. Ditubusodo hami. Gememian Tuhan tiuron. Imali Tuhan marhiti-hiti hatam di bagasa tikyon. Asa toktong mangulu hami ima dingulu nama nadaho mangulu toktong di bagasan hatam perbuih honon nami di tonga-tonga ni ngolu nami molo adong pemikiran na negatif prasangka buruk di ngolu nami maradopon jol mana asing maradopon halak na asing unang matuhan gawe manutup ima partinadan nami tuho Tuhan pada umesian hami asa toktohong hami dina marnida hami di hasia nganon dina hulum huida hami doho dina tiur huida hami totong hu parangihon hami hatam na tiuri gabi marsinondang maho di hami jala tiurma nang pangalakan hami nang pe merdalan hami di hahulumon di portibion. Nampe di masa pandemi nabui Tuhan mabain hami madabu tu hahulomon. Nampe masa aga transportasi imam pesawat madabu. Adong na mengalami kebanjiran dohok longsor. Unang pasobu hami Tuhan. Unang berpikiran negatif hami meredupun ho. Alai toktong mahami mangaramoti hapor siaw nami na sanga doho na badia doho na si toktong manada hami di tonga-tonga ni ngolu nami molo Tuhan hubigi hami jami taon alai tadahodo hami ajari mahami Tuhan si toktong mengakuhon hasalan nami maradopon ho unang sehu partahaton hami songot sinatanail di bagasan turpuk di Sadaryo tor diakui ibana do hasalah anna jalai terro ibana madokon hodo anak ni dibata hodo Mesias hodo anak ni jolmai ninda ibana jala porsia ibana jadi kedinokon Tuhani ihutto mau laut diihutton ibana songoni manang hami marparange di tonga-tonga ni ngolo nami ditiki dipaingot halak hami dipaingo hatam hami marhiti-hiti jamita unang ali Tuhan gabi mabahin dirkil pikiran nami gabi mangaloi turuhan nami ala mungkin meninggung perasaan nami
menyinggung perbinotoan nami do parange nami. Alai naing masongon sinatanail gawe madokon hodo Tuhan nabadia ikon bauku nama diriku. Kosongoni manian hami saluhutna mangulu ditiki na tumangihon hatam nabadiai. Merperbui mahatami mersangak maho di tonga-tongani ngolu nami. Di bagasan tiki nabadiau Tuhan persauran nabadia maradopon ho rohami martangiang asa homa Tuhan paluahon hami sian masa pandemi noaingon paluahon hami sian permaraan na asing aka gempa doh aka nabuhi dewe Tuhan membahin hami gawe marsak paluahon nang aka naposom ima opude bora duli namarsahi nuaing Tuhan palua ibana siang persahitoni pamalumma pamatangna asabui marlas roha aka pinoparna manugu-nugu ibana di masa hatuaonna Tuhan Jehovah songoni do nang naposom situa CH Purba situa M Sitorus nang naposom situa A Utapea namar sahit noaing tuho hubuan hami tung jama pamatang ni akan naposomi upak masen nasida parsahiton blehon hamalumon papate las ni roha molotung arong akasahit di habi ruas ni huriam naso habotoad dope naso huwai hami dope Tuhan tuhodo hami marha purusan homa namangu patoni napamaluponi siap pamatang nami gonggomi mahami di nama dalani seminggu manipat tambi 7 luanon iring-iri kami di tonga-tonga ni pakobasion nami aka ruas ni huriam na mangula aka ulaon na marragabi gonggomi ma asa tong merdalan di hatiuron na sian hoy asimarohama li Jehovah marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jaloma tangiang nami amen marede mahita subuh bimagoi atanado anatapa hinggul natu angihona sorange iki tuju panje susuati ondinama kajaria tarban marlas diroa sorange iki tuju panje susuati tatangia koma peliata tuadu pani debata martangiang mahita ali debata manami na di banua gijang horo haroruan salut siliho leho na dinggan dona sau libasa na mauliutus upasat tami masenalohom itu hami pilihan nami tuho sejalo megabe uak na khusus di jolom pasu-pasu majalara moti asa ho parasyang hami pilihanon
patibulhon harajamu itonga-tonga ni huriam, dohod di portibion. Uai marohanami marhite todim, asalam hutada hami godang ni sileo-leo mitu hami, asalam girgir hami maduk mauliante tuho, marhite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alia manami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmu, say roma harajamu, say saut malam meneruham di banutongon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarohang uluan siapari, say sama dosa nami sompanesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodi munabe. Horas madihita.